Nemoning rahina Wraspati, wuku tolu, tanggal 13 Juni, krama pangempon Pura Melanting, Banjar Adat Abing, Désa Sulangai, Kecamatan Petang, ngamargiang karya macaru, melaspas miwah menem pedagingan. Upacara puniki taler karauhin olih Bupati Giri Prasta. Pamargin karya macaru, melaspas miwah menem pedagingan kapuput olih Ida Pandita Empu Griya Pasek Giri Kusuma Sulangai. Bupati Giri Prasta sané rauh kaicén galah antuk nglaksanayang pamargi mendem pedagingan ring Pura Melanting, Banjar Adat, Désa Sulangai. Dané ngaturang rasa bangga saha taler panyuksma santukan karya puniki sampun prasida mamargi antar. Bupati taler ngwewehin pamargin iriki pinaka cihna saking krama Banjar Adat Abing Sulangai sampun dahat rumaket saha pinaka pangurati antuk pawangunan ring Badung antuk ngamanggihin kelestarian adat, agama, tradisi, seni miwah budaya sané madasar antuk Tri Hita Karana. Kawéntenan kasumaketan saking pemerintah ring Désa Sulangai pinaka pangupaya ngrajegang dresta, pararem, wiadin awig-awig. Dané maosang, Désa Sulangai madué ceciren indik sima gunung sané patut kalestariang, inggih puniki ngwaliang wet unteng Bali. Sokongan saking pemerintah matetujon ngirangin tetegenan krama, minakadi indik pawangunan pura saha antuk wangun wantuan dana upakara sané nabdabin krama nénten malih ngamedalang urunan wiadin peson-peson. Ini ada keunikan lima gunung, gitu. Tetapi saya selaku Bupati Badung harus melestarikan ini. Harus melestarikan ini, ya dimaksud dengan mengembalikan wet untengnya Bali. Kalau yang sudah baik, yuk kita pertahankan. Kalau ada misalkan pergeseran, yuk kita kembalikan menjadi yang sakral seperti itu. Dan inilah, ini yang saya lakukan. Termasuk juga pelaksanaan pembangunan pura pun. Kalau pura misalkan yang ada kesakralnya tinggi, apalagi itu dibangun pada saat Jayapangus, itu tidak kita bongkar, saya tidak mau. Yang kita lakukan adalah restorasi. Boleh diperbaiki, harus sama dengan itu. Dan ini adalah merupakan keunikan-keunikan yang kita pertahankan. Ketika kita melestarikan, ketika mengajarkan apa yang menjadikan warisan para leluhur kita, apa yang menjadikan sebuah keinginan daripada Ida Hyang Widhi Wasa Tuhan Yang Maha Esa, itu kita lakukan sebagai umat, niscaya beliau akan tetap akan memberikan kuasa kepada kita. Ring galah puniki, Bupati Giri Prasta taler nyukserahang dana punia 25 yuta rupiah sané kasaksiang olih krama Banjar Adat Abing. Tiosan ring punika, Bendésa Adat Sulangai, I Nyoman Ada, ngaturang suksmaning manah antuk kaledangan Bupati Badung prasida ngrauhin karya puniki. Dudonan karya kakawitin daweg tanggal 30 Mei 2019. Dané kasarengin krama saking pat banjar adat antuk 548 KK ring wewidangan Désa Sulangai ngaptiang karya puniki prasida kamargiang madasar tetuek Tri Hita Karana antuk ngamanggihin Bali sané ajeg. Harapan titiang, setelah kawantu saking Bapak Bupati pinaka murdaning jagat Badung punika, mangda prasida titiang nincapang ring sajeroning ngaryanan utawi ngamargiang Tri Hita Karana punika. Inggih punika ring parhyangan mangda ajeg, ring pawongan mangda bersatu, taler ring palemahan mangda jati-jati nénten wénten kapialang. Puncak pajawali ngenteg linggih krama Banjar Adat Abing Désa Sulangai kamargiang rahina dibi, selanturnyané ring tanggal 17 Juni 2019 kamargiang karya nyegara gunung. Alit Setiawan, Bali TV.